Il était une fois, dans un pays lointain, un prince jeune et insouciant. La reine, sa mère, lui ordonna de choisir une épouse lors du bal, le jour de son anniversaire. Révolté, le jeune homme part la nuit même dans la forêt. Plongé dans l'obscurité, noyé parmi les arbres, il aperçoit dans l'ombre de magnifiques cygnes. Ébloui et fin chasseur, il s'approche, prend son arbalète, s'apprête à tirer lorsqu'il est sublimé par la vue d'une magnifique jeune femme qui danse au milieu de ces majestueux oiseaux. Le prince pose lentement son arbalète, rejoint la belle. Il en tombe très amoureux. L'aube venue, il retourne au château préparer son anniversaire et prévenir sa mère de son nouvel amour. Juste après le départ de son prince, au détour d'un chemin, la danseuse croise un homme vêtu de ténèbres. L'individu n'est pas bien intentionné. Il la blesse dans tout son corps, brise son âme et lui jette un sort. Le jour, aux yeux de tous, tu seras cygne. La nuit, tu seras cette femme vulnérable dont j'ai croisé le chemin. Les larmes et les mots ne sortent pas tant la blessure est profonde. Perdue, isolée, la jeune femme est pourtant rejointe dans sa douleur par tant d'autres signes. Les proches, les amis, les parents ne comprennent plus, ne savent pas, et leurs larmes si grandes créent un lac. Le prince, à son tour, dans sa tour d'ivoire, apprend cette mésaventure, et sa colère est si grande qu'il veut la mort de l'homme qui a blessé sa lumière. Mais l'amoureux ne peut rien faire. S'il tue le sorcier, la belle sera enfermée dans son malheur pour toujours. Le seul moyen est de la consoler, de l'entourer, de la protéger de toutes ses forces. Lors du bal, avec tout son amour, le prince fait d'elle son épouse. Mais il ne sait pas. Ce n'est plus la jeune femme qu'il a rencontrée qui devient sa femme. C'est son double maléfique, le cygne noir. Plus tard, je serai artiste. Je sauverai le cygne noir.